Чӑваш Республикин правительствин команди Мускавра Раҫҫей Конституцийӗн кунне халалланӑ Туслӑх кубокӗ футбол турнирне хутшӑнчӗ. Унта ҫӗршывӑн субъекчӗсен правительствисемпе парламенчӗсен хушшинче спортпа туслӑ чи вӑйлӑ ушкӑна палӑртрӗҫ. Икӗ куна пынӑ турнир вӑййисем Мускаври ЦСКА футбол комплексӗнче иртрӗҫ. Туслӑх кубокӗн историйӗнчи пирвайхи турнира пуҫарса ямашкӑн Федераци Канашӗпе Оборона министерствин Архангельск, Чулхула, Ростов облаҫӗсен, Кӑнтӑр Осети Республикин правительствисен командисем килсе ҫитнӗ. Тата, паллах, кил хуҫисем те кунтах. Раҫҫей наци олимпия йӗркелӳ комитечӗ. Вӑййа хутшӑнакансене икӗ ушкӑна пайларӗҫ, ылтӑн тата кӗмӗл плей-оффсене. Чӑвашсем иккӗмӗшне лекрӗҫ. Эпир анчах кунта халь вылярӑмӑр пӗрмӗш вӑйна. Южная Осетия командипе вылярӑмӑр. Питӗ лайӑх команда вӗсен, пирӗн правительство команди. Пирӗн вӑйӑ шучӗ пӗрре-пӗрре шутпа ничего пӗтрӗ ӗнтӗ. Но эп шутлатӑп, малалла вӑйӑсем нумай пирӗн. Ҫӗнтерӳшӗн вӑйлӑ тӑрӑшатпӑр пуль тесе ӗнтӗ. Эпир вылянине курса эп шутлатӑп, ҫамрӑк ӳсекенсем те спортпа туслӑ пулаҫҫӗ пуль тесе Чӑваш ҫӗршывӗнче ҫирӗп, сывлӑхлӑ, вӑйлӑ ҫынсем пурӑнаҫ, ӳсеҫ, ҫуралаҫ, малалла тӑсаҫҫӗ пуль тесе. Спорт сывлӑха ҫирӗплетнисӗр пуҫне, паллах, ҫынсен хушшинчи хутшӑнусене аталанмашкӑн пулӑшать, граждансен обществипе влаҫа ҫывӑхлатать, тет Раҫҫей наци олимпия йӗркелӳ комитечӗн ертӳҫи Павел Бородин. Ҫулӗсем пур пулсан та хайхискер ҫар ҫыннисен командин хапхине пилӗк мечӗк тапса кӗртмешкӗн пултарчӗ. Павел Павлович шухӑшӗпе Чӑваш Ен футболисчӗсем те килӗшеҫҫӗ. Ҫак турнир пире пӗрлештерет, патшалӑх органӗсенче ӗҫлекенсене кашни кун физкультурӑпа спортпа заниматься тума хӗтӗртет. Мӗншӗн тесен кашни кун физкультурӑпа ӗҫ хыҫҫӑн кайса заниматься тумасӑр, хамӑр формӑна поддержать тумасӑр, шел пулин те, ҫакӑнта участвовать май ҫук. Мӗншӗн тесен пӑртак пултарулӑх кирлӗ. Ылтӑн плей-офф ушкӑнра ҫӗнтерӳҫӗ ятне Федераци Канашӗпе Раҫҫей ҫыхӑнӑвӗн профсоюзӗсем тивӗҫрӗҫ. Пӗринисем те маххӑ памарӗҫ тесен юрать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин техника енчен илес пулсан турнирӑн чи лайӑх вылякан футболисчӗ ятне ҫӗнсе илчӗ. Чӑваш Ен правительствин команди кӗмӗл плей-офф ушкӑнри хӗрӳ кӗрешӳре пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. Молодцы!